Fisima, croeso I Amser Stori Atebol. Heddi, I ni'n darllen Dyma fi, gan Rose Williamson. Ewn ni amdani? Ie, bant yn ni. Roedd Cadi Chameleon yn byw mewn coeden. Roedd Cadi yn un dda am guddio. Byddai Cadi yn troi'n frown ar gangen frown ac yn wyrdd ar ddeilen werdd. Gallai ddal pryfed blasus yn hawdd trwy guddio a newid ei lliw. Ond, doedd Cadi ddim am guddio. Credai Cadi ei bod hi'n gamilion hardd, ac roedd hi am i'r holl anifeiliad eraill ei gweld. Gwaeddoedd Cadi ar y brogaod. Dyma fi! Dyma fi! Ond oedd y brogaod ddim yn gallu gweld y chameleon gwyrdd ar y ddeilen werdd. Gwaeddodd Cadi ar y tri lemwr gerllaw. Dyma fi! Dyma fi! Ond oedden nhw ddim yn gallu gweld y chameleon brown ar y gangen frown. Teimlai Cadi yn drist iawn oherwydd oedd neb yn gallu ei gweld. Dechreuodd feddwl sut fyddai ei byd petai hi'n medru newid I unrhyw liw o'i dewis. Dringodd Cadi I lawr y goeden, a dechreuodd ganolbwyntio yn galed, galed iawn. Yn sydyn, roedd hi wedi troi'n goch. Dyma fi! Dyma fi! Gweiddodd ar y brogaod. Rwy't ti'n gymilion hardd iawn. Medden nhw. Aeth Cadi ati ymarfer newid ei lliw. Roedd hi'n binc ar y garreg lwyd ac yn ddi ar y tywod melyn. Roedd hi'n borffor ar y blodyn oren ac yn oren ar y blodyn porffor. Dyma fi! Dyma fi! Gwaeddodd ar y tri lemwr. Rwy't ti'n gymilion hardd iawn, medden nhw. Roedd Cadi yn meddwl mai hi oedd y chameleon harddaf yn y byd I gyd. Yn fuan, dechreuodd Cadi deimlo'n llwglyd ac aeth adref i'w choeden. Dringodd Cadi I ben ei changen frown ac aros I bryfyn blasus hedfan heibio. Arosodd ac arosodd. Gwyliodd ei theulu'n dal y pryfed gyda'i tafodau hir heb drafferth o gwbl. Roedd hi'n teimlo'n llwglyd iawn. Yna, gwelodd Cadi haid o bryfed yn hedfan gerllaw. Ond cyn iddi allu tynnu ei thafod hir allan i'w dal, roedd y pryfed wedi gweld ei lliwiau hardd ac wedi hedfan I ffwrdd. Bzzz, rwy ti'n gomilion hardd iawn, chwarddodd y pryfed. Yn sydyn, teimlai Cadi yn wirion. Doedd chameleon lliwgar ddim yn gallu cuddio cystal â chameleon brown cyffredin. Deallodd Cadi fod rhaid iddi fod yn wyrdd neu yn frown er mwyn cuddio a dal pryfed. Felly, dechreuodd ganolbwyntio yn galed, galed iawn, a newidiodd yn ôl i'w lliwiau naturiol. Dysgodd Cadi nad oedd dangos ei hun yn beth da. Roedd hi'n hapus I fod yn gymilion gyffredin unwaith eto. Ond weithiau, bob hyn a hyn, bydd Cadi yn canolbwyntio'n galed, galed iawn, ac yn troi yn amryliw. Y diwedd. Na chi ges i'w Cadi. Wnaethoch chi fwynhau, ffrindiau? Fi fyd. Hoffen ni allu bod yn amryliw, ond yn anffodus, fi ffili. Oh well, wyddwn I chi tro nesa am amser stori atebol. Hwyl fawr!